Witam was, Rostomili. Pewnie, żeście są zaskoczeni, czemu ze chałupy nagrywam, czemu ze izby. No ja, bo to taki krótki tajlik będzie. Chcę wam wyduplikować, jak czytać po śląsku. Bo szrajbuję roztomajte teksty. Tu pod spodkiem, pod tajlikiem na Facebooku, na Instagramie, wy to czytacie. Niektórzy poradzą, niektórzy nie poradzą czytać po śląsku. Czy to szrajbuję też po polsku, ale chcę was nauczyć po śląsku czytać. Niektórzy poradzą gadać po śląsku, nie poradzą czytać po śląsku. Kamarad mi powiedział, jo zaraz idę na dół i czytam to po polsku. Czemu? Czemu persony, które poradzą gadać po śląsku, nie poradzą pisać, czytać po śląsku? No, to jest proste. We szulach tego nas nie nauczyli. I bez to my musimy się szkolić sami. Pisać was nie będę szkolił. Możecie się kuknąć. W internecie są roztomajte zajty. Zaraz będę gadał. Jeśli chodzi o zapis. Niektórzy fonetycznie zapisują śląskogodka, czyli tak jak słyszymy, tak piszemy. Niektórzy klasycznie, czyli z użyciem polskiej ortografii, polskich liter. Niektórzy robią to sztojerem, a niektórzy ślabikorzem. I te dwa są tak naprawdę, te dwa zapisy są tak naprawdę godne tego, żeby ich używać. Sztojer, zapis sztojerowski, no ze zaczątku XX stulecia godą o tym ze Bartłomiejem Wanutem we filmie o Siemianowicach. Jeśli chcecie poznać troszkę więcej sztojera, nauczyć się czytać, pisać, no to zapraszam do Bartłomieja Wanuta na kanał na YouTube, no i też na Otwarty Śląsk na Instagram i na Facebook. A ja szrajbuję ślabikorzem, zapisem cieszyńskim, który wymyślono w 2009 roku. Ten zapis jest najbardziej popularny i go stosuję. Ja stosuję taki full zapis ślabikorzowy. No i nie będę wam eklerował to, jak szrajbować ślabikorzem, bo tu możecie się kuknąć do Grzegorza Kulika na kanał YouTube Chwila z Godką, bo od niego też się szkolił, i na insze jakieś zajty wysznupać też na YouTubie kanał po naszemu.pl, bodaj tam kurs godkowy też możecie się zamówić. Toż jakby ktoś chciał tak full wyszkolić się po śląsku, gadać, pisać, czytać, no to polecam. Ja nie testował tego, ale myślę, że to jest dobra robota, bo persony, które richtig się na tym znają, to zmajstrowały. Toż idziemy do rzeczy. Możecie tam się umie kuknąć takie 5 liter ekstra śląskich, których nie znacie z polskiego alfabetu. Najważniejsza litera to jest O z kreską. O z kreską to jest taka richtig śląska litera, taki klang, którego nikaj indziej nie znajdziecie. O z kreską to jest pochylone O, inaczej klang między O a U, i to się godo U. Mam nadzieję, że dobrze powiedział, właśnie jak w wyrazie uma, upa, uberiba. Na zaczątku rzadko trafimy ta litera, częściej ona w środku, tak jak śląsk, i występuje najczęściej przed N i M. To szczytamy to takie pomiędzy U a O, U. I to jest ekstra litera najważniejsza. Mamy jeszcze O z daszkiem. To się czyta albo jak O, jak zwykłe O, albo jak Ło. W zależności jak w to je przyzwyczajony gadać. Beispiel. Okno albo okno. Ojciec albo ojciec. Prawda? I to bez to taką litera stosujemy, bo niektórzy gadają tak, niektórzy gadają tak. To są takie dwie litery, które trzeba znać. Najważniejsze. Insze jeszcze są. O z dyftongiem to jest O z ptoszkiem.
One na wschodzie Górnego Śląska nie musi być używane w zapisie ślabikorzowym, ale ja używam, bo używam fol zapisu. U nas się to czyta jako zwykłe O, ale na zachodzie Górnego Śląska, na tak zwanym Śląsku Opolskim, czyta się to jak O. Beispiel, na wschodzie my powiemy tu Łaziska, ja tu mieszkam, Rybnickie, tak dalej, Górnośląski Okręg Przemysłowy, jo godą. A na zachodzie Górnego Śląska ją gołdą. Bez to ten zapis, co by my mogli przeczytać jako O, a oni jako O. Insze dwie litery to są już takie ekstra litery, których nie trzeba stosować, których mało w to stosuje i które się czyta jako O i A. O z welą i A z welą. To można czytać jako O i A. To są tak naprawdę długie O i długie A i traficie je niekiedy na końcu wyrazu. Prawda? Dobre, no toż zachęcam was do czytania. Te pierwsze czytanie będzie wam przyłazić ze trudnością, bo ja kiedy pierwszy raz, że się trafił ze ślabikorzem, chyba we Szwalbce, we Zeitungu Jaskółka Śląska, to też mi było ciężko, ale dość, że czytał i teraz nie mam z tym problemu. To zachęcam i mam nadzieję, że was troszkę wyszkolił. Dobre, taki krótki tajlik się przyda. Łojskiego Tydnia też był krótki tajlik, ale już za tydzień trafiamy się na grubie. Na Łaziskiej grubie Bolesław Śmiały. Mam już nagrany tajlik, będę jeszcze go montował i tam o historii, o grubie trafimy się też z jednym hopem. Wlezymy do miejsca, kaj nie idzie tak wleźć. Kaj nie idzie tak łatwo wleźć. A potem dalsze tajliki planuję ze Łazisk. O grubie, której już nie ma, o Walesce i o osiedlach robotniczych. Toż mam nadzieję, co będziecie mnie filować tutaj, abonirować, a na Instagramie i Facebooku filować. Mam nadzieję, że odpowiadam wam to, co robię i będziecie zusammen ze mną tworzyć ta zajta, ten projekt, ten kanał. To do już zaś. Pysk.